kacunduk malih ring Onéna Kréatif. Sané mangkin murdaning carita inggih punika Tukang Terang alias Pawang Hujan. Kacerita jani Pan Baluk ngelah gaé cenik. Sakéwala guminé ujan-ujan, jengah keneh iané. Kalau ngelah gaé lu bulané kalau ujan-ujan kéné liu nyamuné teka né. Oh. Ah. Dan misi mébat udah muling udah. Banten bawa sasah né ujan terus. Ada pawang hujan apa istilahnya nah? Tukang terang, tukang terang, oh tukang terang. Cek Google nah. Tukang terang. Oh, mana, mana? Ada yang ini apa nah? Tukang terang. According to Merriam-Webster, a favorite place for spending time also. Wah, a place frequented. Apa? Google, Google, Google. Pawang hujan. Menurut Wikipedia, pawang hujan adalah sebutan untuk seseorang dalam masyarakat Indonesia yang dipercaya memiliki ilmu gaib dan dapat mengendalikan hujan atau cuaca. Nah. Sudah, sudah, sudah. Wah, ini belum nomornya. Jero deblek, mbah. Ini ada bawang, mbah. Cuaca Taman Bali. Hujan, mbah. Halo. I Jero Deblét, ija niki Jero Deblét? Yakin niki nomor Jero Deblét nggih, tiang ngomong sareng Jero Deblét ya, Bos. Niki yakin niki nomornya Jero Deblét nggih? Pawang hujan tiang polih ring Google wau. Nggih, nggih. Oh, kénten, ampura niki titiang wénten, nah istilahné keperluan kidik sareng jero kénten. Wénten napi niki, wénten napi? Ampun ja kénten ring Google rereh tiang wénten pawang hujan, kan jero niki polih nomoré bénjang titiang jagi mrika kénten rencana niki. Nggih, nggih. Ampura dumun jero. Aku, tiang mataken niki tiang ten demen mengkeb-mengkeban gén nika. Aku do nika kénten Pak Jero. Oh, kénten nggih, nggih lebih jelasnya bénjang pun tiang mrika nggih. Tapi ampun ke 10 juta nika tukang terang bas mall nika, Mbak Rara kan bénjang tiang kan kénten apang seken dateng hujan kénten. Tiang lagaé niki soalnya to. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, ada apa? Tiang agak kesiap bau nggih. Soalnya hujan-hujan, otak tiang ruwet niki ngelagaé misi anu, nggih, semua, Pak. Semua Pak Jero nggih, bénjang tiang mrika nggih. Ah, nggih, nggih, nggih. Ah. Ulem ja guminé, kéwala seken sing ada ujan, jeg ngencot-ngencot, kebus ngeplak. Mula jeg top to Jero Deblét, mesaih ajak Mbak Rara to. Sing bepocol ngaré tukang terang. Lanus gaéné lanus.